Josh. Kuya. Kuya. Josh. Ano pangalan niya? Tawag mo siya. Josh. Wala ka talagang galang bata. Pretty. Tawag mo si Kuya. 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 Ditch. Ditch. Kuya Ditch. Ditch. Ayan eh, tita. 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 Bel. Bell. Tawag mo siya. Bell. Tita. Mar. Tita. Mamar. Ditch, wait lang. Tita. Tata. Mar. Mar. Tawag mo siya. Mama. Si Mami, si Mami. Ano pangalan ko? Maybe. Andy. Eddie. Oy. Daddy. Pangit. Hindi. Hindi. Daddy. Yandel. Wait lang. Daddy. Yandel. Andal. Andel.